Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Amalan apa yang harus kita lakukan agar kita setelah mati jenazah kita tidak berbau busuk? Bèk brôk akai. Peue treuk tapeubuet, Abiya, tileuh maté teusingoh manyèt geutanyoe bèk khém. Tho com ah. Bèk brôk, bèk khém. Peue treuk nyang payah tapeubuet lam donya nyoe, bèk brôk akai. Bèk zalim. Jangan lakukan dosa apapun. Oh, na dosa, bertobatlah. Semoga Allah Taala geupeuampon dosa geutanyoe. Droe na desya, lôn na desya. Ureueng nyang meuninggai tanpa membawa dosa, dosa itu busuk. Dosa itu sangat jijik, menjijikkan dosa itu. Pakon khém that jenazah geutanyoe? Até beureutoh cukup khém bèk. Karena kejahatanlah yang busuk. Di Palestina hana gom bèe manyèt. Nyoe mungken lé ureueng teumayang nyoe ngat bèk khém manyèt keuneuk jak keudeh, bèk lôn jak po. Ha, inoe han tem ngon buet keudeh. Ha? Tameudoa mantong ka manyèt. Ha, apa yang mesti kita lakukan biar jenazah kita tidak berbau busuk? Jangan berbuat jahat, insya Allah göt jenazah kita. Dan jenazah kita menjadi wangi layaknya mujahidin fisabilillah. Nyang keu maté beusyahid. Beusyahid bak tabeujihad di jalan Allah. Mai tanyoe hana tamuprang bagi, na prang inoe gampông ku. Prang jihad, jihad tanyoe deungon nafsu, jihad tanyoe deungon syaitan, bèk taikuti lé geutanyoe keumauan, ajakan yang membawai kepada kehancuran dunia dan akhirat. Até maté insya Allah Taala göt cit. Ya. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Peue treuk nyang jeuet tapeubuet, Abiya, ketika setelah membaca ayat setelah Al-Fatihah, seharusnya kita langsung rukuk. Namun karena terlalu mendalami bacaan ayat, malah terasa terbaca lagi bismillah. Nyoe kan khusyuk ayat baca mawa. Hai meunoe. Masa teungoh tabaca At-Tahiyatul lé geutanyoe, kan amin di masjid meukeun waladhdallin ujong. Mangka mawa ya. Pakai roh kakeu waladhdallin, khusyuk mudat. Nyan bak kurus sapi, bak kujiwai butrok lam até. Ai doa seumayang. Bak han ék kubayang, "Assalamualaika ayyuhan nabiyyu." Jiôh keudeh teuingat ku. Bak kuingat keunoe Nabi, Nabi geumeudoa keu geutanyoe, "Assalamualaina wa ala ibadillahi shalihin." Sang-sang Fatihah teungoh kubaca. Roh ku kheun waladhdallin. Nyan ka mawa. Ha, nyan. Kenapa kamu pegang? Ha?